utwiria bwa kumenya ni mbio yonga yombire kwithirwa ikiuraga Daniel Bernard, niwe Sniper, ni buthithikite ntuku ya narua ntere cia Marimanti. Uchunkuni bubu bugitongerwa ni pathologist wa kithirikari, niwe Daktari Johnson Oduor. Nyuma ya postmortem, Johnson Oduor narikithitie mututigi Sniper akuire nyuma ya gwatwa miruki na njira ya kwithirwa akiitwa nkingo. Rwa kuura kwa Daniel Muthiani na ringi Sniper, ara postmortem ikuruthirwa mwiri ura wojirwe tariki 6 mweri uju muroni wa Mutonga. Bernard was actually strangled. There was some mark on the neck, which was caused by a rope. He had evidence of someone who had lacked air and which led to his death. We also saw some injuries on the chest. There were rib fractures on the right side, from the seventh, eighth and ninth rib on the right side. So the main thing was that he was actually strangled to death and probably thrown to the river. Kuringana na abithaa wa utuiria ubu ni ati mwiri uyu nontu nwari ugukara kagita kanene rujini, muntu noone ta ka gutena icunci bimwe. Decomposed, and when a body decomposes, there are some changes which might be misconstrued as injuries. So when you look at the eyes, they look collapsed just because of decomposition. But the other injuries that we saw was in the head, because we saw a lot of bruising also on the scalp, on the left side. Amwe na kwigua antu ba mucii ibaitigiritie mwiri uyu ni wa mututigi Sniper. The samples we've taken, we also taken samples for DNA, which will help us also have a scientific way of identifying him. Because you see, when you're decomposed, though we can say that is the one, we need also confirmation. That's why we take a sample for DNA. Kuringana na Bwana Mutuma uria ni umwe wa mucii wa Sniper, ni ati Sniper aumire mucii gwake tariki 2 rukiri nyuma yake kuringirwa thimu na gwitwa obicini bura ataumbite kugweta. Sniper aurire tariki 2 kwi Jumamosi thaa 7:30, aringire thimu tu ofisi fulani na ageta, lakini tutaumbire gukua nkoro tugwetera Sunday na Monday rukiri twairwa twaira twita kuthitanga, tweta kanisa ya Maua, twonaga tutucurukirwa tweta Meru. Na kiri rwaria ati mwiri uyu ti ni icunci bimwe bia mwiri. Ewe na nontu nariite rujine itara ntuku 5, nontu kuuma tariki 2 mwanka tariki 7 i ntuku 5, muntu nathukangite sura, mwanka kinya antu bamwe bambiria kwaria lugha ekuuga atina metho, atina rurume, atina sehemu cia siri, lakini nontu ni ndonete, uni ndaisi into biu bionthe birio, nontu nteri, ka ndaire ndacundia ni ningwa. Na mbura twatianite nwe gwi Saturday rukiri, indonete o burakari, urantiire, atare ucenjia ontu atare kwenjwa, atare ucenjia sati iria ekirite, na ndoleria sati inya yongwa iria ekirite, na ndamibuanania na ira aritirwe no rujine, nona ni kawaida ni yee kabisa. Ikagitani waku, Mutuma atariritie. Kaithano muntu ataitwe ni nchoma, gutuika gwikinya kuma tariki 2 gwikinya Monday, muntu uu ati mwoyo, na mwiri jwawe jwonthe uti antu uti na kiringirwa. Mwanka akinya gwikirwa inya murii ya ng'ombe. Agekirwa murii ya ng'ombe, agaitwa mwanka mikia yatuika, nga mwanka nkingo yatuika. Indi nkauria na meciria jakwa ri, ika antu baraere ukuru kana u nguku, muntu aringa siasa akoya watewa. Nkuruki boritie thirikari gutigiri bakuthungira gikuo giki gia Sniper ni kingo mucii wao womba kugwata gioto kiao. Twaragia nwe na thimu igita ria siasa, nontu imbichi ni muntu endete mantu a siasa. Ni twaringa campaign nwe, na inya rimwe itwaragia nwe na thimu. Alafu igita ri Sniper ikuura, kinya ni ndatonya ki grupune ya kutethia kumuchwa na kuringa kelele kenda Sniper oneka. Ka justice, Sniper apate justice. Na Sniper akipata justice, sisi wote tumepata justice. Wenye Mwiri wa mututigi numbite kuigwa mocharini ya Marimanti. Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, Mbito wa Paul, Ogwa Kabithe.